Ja. Så får man noget der til de folder. Jesu Kristo lavede kan sige for at der er for at du er neva en fjaf. Man også så for mere der er for at der er for donu ja med sig for en anden vænger. Jesu Kristo så skal vi sande. Fajona må man lige få jer når der farver vinder der du nanga. Der du er lavet ned der man også for mere. Ja låt og på nej og det er faktisk du ja og tôi sẽ mình phải làm tăng lên chụp sang nhà quan pháo viên nào ta chụp cuộc làm mà sani phải ngồi nào ta sao phổ long phải ngang ya quá sẽ phải xin ngang mà nó sẽ phải ngang ya ông ta chụp phổ long nó phải nấy ya mà lôi ông sai mà lôi phải phải lên nát tu ya là ta chụp ô phải ta smart ông ta chụp phải long ya là sẽ phải ngang ya wan ta tu se fu fa tu nei vai tau fu longa la o te ta tu se talo ya on ta tu ta no ai de se fiona de tua ua fi lava ma tu loto ile nei vai no laso di tua no vai mai se fu ma los medola o fu nei la ma nei no ta ua e fa no ina ya ma tu fe lo e ma lo tu no ya misera fa tu Martino Cristo i lungo pe ngalo e fa ngai ne ala anta de tu fa te le lava vai na tu sanga mata ni tu sanga ya ni ngan wenga fa wa de tu wa de longo po ya di peso mato tu no ele soi fu fa de nganga ala tala le Cristo talo fa min ye lo upu ye le pudenga ya fa min ye fo ila wa na da se vai me se de ato sau nó nên ngang phải ye phải mà làm phải mà xem ye phải phong này chạy ao on này sumato talo mà vào ao tuổi này mini ya only pen fan to le power winner le tang to nang am tang le ne voi proclame only top sao for long phải ngang mà wa si phải pu mà le fiong le tua ya e tau la ya yo ta to mà phong là nei tai ao mà le tu sit fa ngai ngfo tu se perulon ta po sutasi al fa yu po fa e peru sutasi fa po fa ya o te fa ta wina na fiong pa ia le tua phong ba ia na fiong pa ia o fa tua na wa tua ia a pelu ile tua le taulang siliona le leilo kaino no lea o ta ua ai o ia o ami tonu o lo tau le leia ana tau langai le tua ua o te o ia a o lona wha tua na tau tala mai ai pea o ia le lau toi whaitau atua ina ia wha whaingo whien wha man malama o le wha tua na a watu ai a pelu i le tua le tau langai silio na le lei lo kaino ona o lea o ta ua ai o ia wa ami o tonu o loo tau le leia ana tau langai le tua ua oti o ia au lona whaatua tua na tau tala mai ai pea o ia. By faith Abel offered God a better sacrifice than Cain did. By faith he was commended as a righteous man when God spoke well of his offerings, and by faith he still speaks even though he is dead. Ole mana tu fi fata ua ele tafasol ne fi ole malo si anga pole mana ole fatu tua the power of faith ai sina mana tu ne fiaf taluai onor ta mata upu pole ole ngol nei po kalameta o ta sa fo longa fale nganga no wing tala no ele mele ta o fo langa po se fainga malanga no winga e tala no ele tasis fo long ai fo longa e fo laulunga le fo ngai le po fainga malanga e fo longa e fo laulunga sami e fo longa mo fainga malanga e fa ngai lunga le ele tasis se vaenga
e a fo I fatino ai le mea o ta o le folaunga o le Jenny e la na le na tatou mafafau e le nei tae au po le nei fo I vaenga o le soifuanga le tāu o le upu lea o le folaunga o le folaunga I lunga le vasa e le ele e iai mea e manao mia a pea le ata pena se folaunga po se malanga e manao mia le plan le lei o a mea e ave le folaunga o a mea e manao mia e tangata o ai tangata e o le malanga po le folaunga ia I loa le aso ma le taimi e tauna alu ai le folaunga o le ale taimi e a foi taunto e foi mai ai o fea se no foanga ba se nuu e o atu le whainga malanga ma le folaunga tuta iai ma malolo iai e o vaenga umana o le ialu le folaunga e ta tau na ta pena ma ia mauti noa o ai e o le folaunga ma le whainga malanga e o ni ngaru so se folaunga lava e ta tau na silafia e iai lu I tau mo whawhi tauti pe folau le ea, pe folau le vasa, pe folau le fongai le ele. E iai ia fita e fita iai matangata. A fai e pe sfati teinga. E ele te mi fitau iai ma matangi, ma wha o timunga, e ono to loi iai le whainga malanga. Pe anga e fwoi whainga malanga, o le anga le transport, e le o. A alu fwoi whainga malanga e iai whawhita au li lai whatari tali mai. So se whainga malanga lewa la, e iai mauti noa, e iai mea e whati a tau mai, e a wheto ai ma le wholaunga. Lona winga, e ta tau I le wholaunga o na iai se tapasa. O le waa I lunga le ea, e tauna iai le tapasa e wha tonu ai. O le wholau lunga le sami, e tauna iai le tapasa. O lunga whalfunga e ta tau ana iai se tapasa. Ina ia foi ele folaunga le tangata ina ia success ia achieve matau nuu le fa moi o leva na lo loma le fainga malanga ona ia se fa moi fi fata pe se fa matalanga le tau ta fa matala le winga le upule folaunga ia se tapasa e folau le tangata ina ia tau nuu manuia ma ona ngalo e iai fa fi tauli e iai whainga tā e whetaya e matangata folau. Pewa pe nāse ata e tau tilo ia e tau whamatala ai lea fo I le tūlanga lea le folaunga tangata e Peru. Tangata e Peru pen ta upu lea tu se Peru sutas. Pelo tala noa ai le tu stala I le tapasana I whaunga. Ina ia toi tapasa ai le folaunga a tangata e Peru. Tangata e Peru tangata sa ola le talitonunga whaaiutaia. Talitonu I le tūla fono ma le peritome. A petai ina o sau ke riso le whenga fau ma mai le fatu le tala le lei o le whaatua tua yang ke riso le ona maliu tanu mia malona toi tu. O ina na wheluia ina ai mafofau. Masuia ai le tapasau la lato folaunga whanenga. Ua taket, ua found, ua whawai, yang ke riso Yesu, ela I lona maliu, malona tanu mia, malona to seifua. Tangata e Peru leo, tangata ua whaatua tua, ua sui le lato whaatua tuanga. Mai le talitonunga whaiutaia, ile talitonunga whakeusiano yang ke riso. Lela walu le folaunga, ma na ia le amtanga le folaunga, a petai, na ia le teimina tai ai, I whita le folaunga. Na ia le teimina wheto ai le savalinga nei tangata whātua e Peru nei. Ma toa tu ngā le awaunanga, ma le tala inga. Ona le nāwai teimi popo fau, o le ina, o le ti Apollo, whaunga mai ai ia tai o le malo Israel po iutaia. La tau te tau mawhai e titina pe whaamuta le tantonunga ke usiano ia ke riso. Lelea na wheto ai loa le savalinga ma le wholonga whaalwhaatua tua pe whaalenganga nei tangata nei.
a matalona to give up a matalona to discourage a matalona to foi tu lo la to fia ele ta pasa o ke riso sa ta pasa e folong ai siale ma fuang ona ua fe tau I me ta o sa wanga persecution ele ni ta mai sa wanga na fe tau I manai au fa tu nei le fai nga malanga ma nei o fia ele ta pasa ino lo la to vola fa nganga ya ke dis ina o fe ta ya in fa fi ta o tupu ele fefe o tupu ele matau o tupu ele fa vai o mata ona to so le mut ile Malaysia o mata na to fa sanga I tua le ta pasa al folong o mata to la fo ile ta to nunga fa ke sian o to mana o se to yo to sil tu la fo se to fo to sil ta to nunga fa yutai ole fa fita ole na ole a fa tianga na fa ti ai le folonga tangata e Peru e na li liu yang ke bisu a le fo I o to ya fa ti la le na fa inai ma feto ai ma fa fita ole ma fa pena na tau fa vai ai ma na yale tu stala pe na tele tu no ina folonga le e ta fea na tele tu na fo ina le folonga le e fa muta ma tu o pe e to fo tu a sa tu le tu stala pe na yale mta tu si le pe ma to tu si fa malos ma to a watu se isi va enga le tapsa folonga ai fa le nganga e tapsa ta to le nganga pa ia ta pasata to le na upu o le tusi pa ia a to tono le upu le tu lo iai ni va enga o lo fa ma fa le fionga le tu e a mai e tu yo langa tangata fo lau ia ena ia to fa ma lo se fa mata pasa nei la tolu masina manatu le ata to tilo pe in ta upu le sutas o le upu le na to a mai le tu stala e pe fa mai o le upu fa tua o le faif o lo o to e fa yatu ke siano le fa tua e Peru fa vai so lo muli ma mata no to ese mal fa tua ngomoni an ke ris o to tau ya to o to fa tepa o to le menta o le fa tua wa ai tua le fenga inga tua e ai toa o le tu spa ia ila to le na sa fetau I fa fita oli mo le fainga ta le la to valawina o le mea le sa la to fa nga o le faith o le fa tu la na pe ta walunga pe la walunga le fa so e fai mata pasamo o le fi matato le upu le o le fa tu o le faith fesili le mea ta o le fa tu tu se per un tal sutasimo muove mai o le fa tu fa lango I mea wa fa mo ya male mautinoa o mea ele o aya o lo fa lango I le mea wa e fa mo ya male mautinoa o le mea ele o aya so that is faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see esele ma nei le fa matala ina le fa tu e finga tano na fa tinonga le anga e fa lango I le ai se mea le na e mana mia I ruta to fa tu ole fa malo si aule ole na ave tu stala pelu mori fo longa le anta ngata le nu ole tu ngata fa tu e pelu u discourage tu fa vai mai va ai le mea le wa ai le fa tu tato mo le mo le tala no ai fa pu fa mai le tu stala o to le fa tu wa fa ile fo longa wa ai le fa tu le ngata le a pelu wa ai le fa tu o le ngata le a pelu o ile tama o ile ngata o a pelu o fa manatu atu lo fa tu el tu stala pelu le sa vali me au fa tu wa mata na faina ia ele to tau fa matala ina ia le a foile ele tangata le o pelu kaino le uso le titi le kaino o le fa na tama le
Atamu ma Eva, Atamu ma Eva whanau leo ni matua kaino lona lua. A pelu, kene se wha pe a mauso temi whaitau iai nā. Ia leo to e mai e tu stala e pelu I le ata o tangata alea. O a pelu malona wha tua tua. Whai lea matapasa. I o langa leo e pelu lewa mata na wha vai vai. Ina ia toi tapue, ina ia toi wha malosi. Ina ia toi wha malolosi. Ina ia sava vali pe luma. Ina ia tini le lato wha moe moe le manuia. A pelu, ma kaino po kaino ma pelu. Na wha manuia iai le tua, na tu iai le tua le tamau ainga. Kaino le unmatua. Na tu iai le manuia na te ngalue ina i le whanua, pero ngalue whanua wha toanga. A o le una uso le titi. Na tu iai le wha manuianga o ia o le whai lafu manu. Nga lue I le whainga o whātoanga lafu manu. Whapupu le tala le nāua si le fia sa whaia la taulanga o filifili. Whai le taulanga e osi molo la tua e tō tas. Ai peta e iele mena tupu. Sa osi le taulanga kaino e le I sila ai le tua. E le I talia e le I mūra na taulanga. Ai na osi le taulanga pelu lo nauso le ta ua li na tau. Wha mai na talia na mū masila sila iai le tua. Ona sa I whaila na taulanga mali mela lea ta ua le whātua tua. Po le faith na tu atolo na whātua tua I le tua. Ia e whai ai le me sili mo le tua. O se manu le lei o lana whātuanga po lana lafu na mai whai le me sili. Na ia I loa le lei le tua le whai anga ia ila na taulanga. Na osi le na taulanga ma le loto mama. Ma le loto mawalalo. Ma le loto whātua tua moni I le tanga. I lona tua. Le wa ave ia le me sili ave lona loto. I le malisi. Na whai le na taulanga ma le ori. Fia le loto. Mea ia. Na mafua ai. Na sila le tua I le loto a pelu. Ma mu ai le taulanga. Ma talia ai e le tua le taulanga a pelu. Kaino e le talia ona iai ona mafuanga. O le sesenga le na o singa taulanga ia. Taulanga na whai ma le loto. Taulanga na whai tau ai na whatau nuu ma whatin. Lea. Na mai ai e tu stala e pelu le whātua tua a pelu lea whai mai wa ai a pelu ma lona whātua tua lea sa whamanuia iai le tua mai le whātua tua na watu ai a pelu I le tua taulanga I sili ona le lei winga na whailen taulanga o le pesta lea o le mea sili ave ma le tua I le iso ona filia mai se manu ave o le mea sili na ave mai ona o lea ua ta ua ai o ia le ua ami tonu. O loo tau le leia ana taulanga I le tua. Wauti foi o ia a o lona whātua tua na tau tala mai ai pēa o ia. Wauti na whasiote kaino le uso. Ua o tupu le mataua ma le loto leanga ena ua le tari le tua le taulanga kaino. Ai whamanuia le tua le taulanga a pelu. O le ese senga, o le motive sa ave I taulanga ia. E fia sila le tua le motive le nganga e whai ali taulanga ia te ia. Lala na mataua whasioti lo na uso. Ia ma ua lea ngā awai mai maneta la tu stala mai ui e nauti. Ai tau tala mai pielo na whātua tua. Ma naia lewe ui e na muta le ola o apelu. Ai tau tala mai pielo na whātua tua. E sel mana ia e ola pel mele tau le whātua tua. Whesili keu siano o le al whātua tua alena. A whetau te mau ai le whātua tua. Whātua tua le mea lofa la le tua. Ele se mea tā ua. Ina ua tā whātua tua. Ina ua tā sala mō. Ma tā talitonu. Ma tā lia ke riso whai mali. Ma whaola I o tātou bolanga. E ale le ntale le. Ona mai le tua le blessing le gift le. O le whātua tua I o tā loto. Ta te whātua tua ai lo na alo Yesu Christo. Le na maliu.
tanomia ma toi soifua e sala manai so la le faith is a gift from God a ona na bless tatou e le tua le fatutua e mwhaino tatou ampalai ma whaatino ai me ona sila mai le tua o le whaafuanga na e tā ua e le tuistala e pelu le whaantua o le tangata leo a pelu le atalii lona lua leo a tamu na mula na taulanga ai sa whamanuia iai le tua ai hakainu mai sa le sila iai le tua ai na whaasala le tua ina ua ianofo mwhasioti sili le tua o whialo na uso mai kaino tele loa so uso e leo au se leo lo uso e le tua o tangi mai le tokto lo uso le ala lea o te whaasala ia te oe te ola whaaseve loa ina e te mau solo consequences of disobedience esen man ia o mea maua mai to tono i pea whai e whaatino i le ustai whaatino le au nanga le faith leanga o le tala tu stala e pelu mai e fia mai le tua pea le ai fu stato fatu tua e fai ele au nanga man service e le fia mai le tua ya tato ta ua tele lan faith there is power in faith al fatu tua e te tau ona e maua mai le tua e le o se mea ta te maua i se lotu e le o se mea ta te maua le tatau tua mo le au nanga gift from God pe a fai ta te sala mo yo tatou volanga sala ma ta lia ke viso e fai mari ma faun o le tu langa ta ua la na fatu tua le ta la no an ta sutas le la tatou tam fai sa vali fo nei masin inicio toa i lo lato fatu tua ma na ia fatu tua apelu na muri taulanga na sila iai le tua na taulanga na te lia le tua na taulanga ona sa fai malona loto fatu tua o le fasili mo ta ua le fiafi o mai lo fai ngamalanga o mai lo fo longa le amtanga le tu sang le anga le tatou te fo lau falengang e no fai atu o le anta o to a fo longa fatino le sami malea le fo longa fi fa ta o le fa malosi ne fi o le tatou fo longa falengang oi e o le nei fo longa o e ma o e ua ta ua mio to nuina ya ke viso yesu lon maliu tan mia malona toitu tatou e mo ia sa vali uma tangata tonu lava e mafai ona ta ua o e fo lau falenganga fantasi male tu o e ua whanau fo wina ia ke viso ma neia le tatou valawina o tatou o tangata fo lau falenganga o fea nga ia il tatou fo langa pena o tau whae lore amatanga o le tatou whai ngā malanga kia sia noi o lo fa moe e mana i le ola e whavavau i le langi o le ale umi le tatou whai ngā malanga e le i loa le umi fato ai loa lava le umi o lau fo langa le nea te iai pea o mai le oti pe tai au po tala tai au po tau sanga fau po le lima tau sanga lumanai e pule le tu e te lesi le fiau te le iloa le mamao ma le umi o le ta fo langa ai o le memo tino o oe ma o ta tou o tangata fo lau falengang o le fama mafalai le nea fiafi wa ai lau fo langa falengang wa ai lau savalinga falenganga le anga o le fo langa siri leo na ta ua o le fo langa lea e mana o ai le tua o le fo langa lea e tau nuu le fa moi le ola i le langi e fa vau isen manaia e fa tali mai ai le tua mo le tatou fo langa falenga le lana mona o mia le mati o le tatou fo langa le tino nele le anga o mana o fai lole amatanga e iai fita o li la fa tali mai mo tanto ele fa pe tatou volo le tala le tatou vole ainga le tua
ua le ai ni toa, ua le ai ni obstacles, ua le ai ni problems, ua le ai ni whawhitauli e le ai soi kewsiano. O le tātou woi le tua, ma lana whaolatanga, o le tele fole nao whawhitauli ma lo i tau lai whaatali mai. O lo whaatali mai le ti ampolo, ma ana vaenga au e tau mawhai, e whaafeto ai lo tātou fia. Ina ia twist ma sui lo tātou, whaatua tuanga i a ke riso Yesu. A ia tātou toi fo i tua leo langa le angsan. Le mana ia le whamanatu le ne e fiafi. Tātou toi wha i loa lau sawalinga whanenganga o a mai. A whaifai o tau whawaiwai. Leo toi whamanatu. Tango atu a mai le mea tau le whaatua tua. O le kampasa lea. O le tapasa lea na whai atu tu stale peru. Hei, ke siano e peru. A whai o whawaiwai toi tango le whaatua tua. Wa ai le whaatua tua a peru. Tango atu e mai e wha malolosi e le tātou wholanga, mai naia. Hape nā voi le lui mō tātou le nea fiafi. E toi wha malolosi e le tātou wholanga, na o le tua, na te sila fia lau wholanga, ma lau wholanga. Na o le tua voi na te sila fia toa mwhawhi tauli, wheko ai ma tātou le teimine nei. Le anga o le tātou wholanga, o le tātou wholau, ma tātou tau wharenganga. O le wholanga e whai wharenganga. Le lea mana o mia ni tapasa. O le ale ngā, le tapasa, le o iai le nganga, le tua te ina le wholanga. Lana upu, o le upu le ola, o lo iai le whi au wharenganga, toi a mai. Toi tapasa e le wholanga la usoi. Tua whawhine le ainga le tua. Talo whai o le iloa le nā tau sanga wanu. O whena tuta mai e pēna au mai lau. Pena mai lau soifua ma lau whaulanga whalenganga. Ai ane matanga le leitu sanga. Mai nei a whaina whaavai a whaina tau whale tonu. A mata i le tua le leitu sanga. A mata i le tua le amatanga le leitango atu le mai le whātua tua. Because there is power in faith. Ai o le whātua tua e mai le tua. A whaifai te le maua lava le whātua tua. Ta talo i le tua. Sala mō. Matangi le tua o mai le na whātua tua se i wha wau ai lau wholonga e le nei tau sanga a wau soe te taiwan te le ilo wha whita uli la whātari mai whio lolo whita uli le lua o lorim wha whita uli le lua o luom ai o le tapasawa a mai le tua le nea fiafi i lana upu ma mai wa ai le whātua tua o a pelu e ese le maa losi na i wana oti i le kia pelu pe oti ai i lona whātua tua le tua e na stika lona whaifi i lona tua e wa pe na fwoi se whamanatu a whetau i tātou ma whawhetau li ma le wholanga whamalosi onos hai ma tu mau i le tātou li i o Yesu ke viso o tātou te whawaiwai le wholanga tātou whamalolosi toi whamalosi lau whātua tua ia ke riso Yesu. Lena ono saiti ngāru santonu. Manatu le oti o le tama leo apelu. Tangata sa whātua tua na sila na lofa ia le tua na whamanuia ia le tua. Ele se whea le tua lona ola. Ai whamei na oti, ai mana tua pēr lona whātua tua. Te lo le ata le nāru whengai na tuai. Le anu whaatino ma tusi lima mai le whenga inga whau. E ala le taulanga ke visu. Le taulanga le tua, le mai alo na alo pele o Yesu ke visu. Na oti, na manua, na masofa, na mauro, na soifua. E le manu le tua. E soifua o la naona. Lo na alo Yesu ke visu, na mai osi le taulanga. Whaafetai, o le ata le na mai le whenga inga tua. Fata no ia ke viso di fenga fo taulanga tu tas ya na mai lava le ai se ila le se pona le se mena se pio apelu na le se mena se lava maletu na fatanga le tu yoti e fa pena fo isiata tato faul le ai sang sala e ai se pona le se ila ia le tu paia o le tu malu ai na fatanga le tu lo na le liutino tangata ina ia fa sala ina le santaru
e fai matotongi le angsala. Ina ia toi whasa o loto tātou. Ma na ia le tau langa tu tasina ta pena I ke visu. Le au whātua tua ma le au sa vavali, ma le au fō lau whare nganga le nei vai tau. Wa airunga sa tau. Ia whai tau whawai vailo whātua tua. Ia whai tau whawai vailo sa valinga ona o sa wanga, ona o whamatalanga, ona o mai o tino, ona o whawai vai mai. O lea le whamalos. Wa ailo whātua tua. Toi taula ia ke liso lo whātua tua. Ko ati ngai o mai wa ailunga le santau. Le ke viso lea na osi ai le taulanga. Mai na ono sa ia. Na whatau waa ia te ia le ma. Sa ia inu ina ma amo ina le ma mafatua le to saulon tama. O mailo na ola sei wha ma sofa ma wha mau mau ina. Whai o ia ma la veai, ma tāpulu wanga, ma ua wha lava o ia o le amoa. Ina ia auane i o maile to sao le tua ia tāu. A ia whae ia ke visu, whaftai ia ke visu. Whai ma pulu wanga o le tau langa lea. Na ia au mai ai le mea tau le whātua tua, le ala lea tā ua ai. Lu tā whātua tua, ia tātou loa ke visu ma le tau langa no whai. Ina ia tā sala mō matalia i o tā loto, ona tango leo le tua. Au mai le mea lofa leo le whātua tua. Le anga le whātua tua te le mau I se mea. Te le mau le lotu, te le mau tātou ngaluenga le leipo le alam. O le mea lofa le tua tu I toni a tātou. Ina ia wha wawai le tātou le leinga ma le tātou whirisipi. Wha au ngā e wha wawai le savalinga. Ma le wholaunga ina ia tau nuu ma le manuia. Ia ono sai I le wholaunga o ati ngā o a whawhitauri o a mea whainga tau whatalitari mai ke fia noe ma le au whātua tua mai wa ai le whātua tua o a peru. A mai le whātua tua lea e whai mata pasa o le tā wholaunga whita whale nganga o whainei te le nisi o whawai vai. E peia nei whātua tua ia e peru toi sol muli ono sawang. Ai a oe le uso, ai a oe le tu fine, ai a oe le uso le li. A oe te whawai vai, tātou tū la, tātou savavali, tātou lima whantas, tātou wō whantas. Lango lango, tātano mo leisi uso. Ina ia whamalolosi. O ha ngai pea le tātou wholaunga. O lo whatalitari mai ai ke viso le nuu manaia. Ele manuia e whawawau. Ia ole whiau toi whamanatu lea. Toi a mai mo tātou. Ia le tā ua le nei tau langa. Ia na whai na mū matalia. Toi waaya le tau langa na whai e ke viso. Ma le tau langa na whai a pelu. Na whai ma le me sili. O le me sili. Whai le me sili lea e le whatu le tua. Wa mailo na ano le aisi ang sang. O ia mai alo na ona le me sili u whaia le tua moe. A whaia le tua le me sili mo ta ua tangata ang sanga. O na leilo loa le ang sanga. O le ala se me sili tauna ta whai. O le me sili mena o ai le tua mo ta ua ia tata lia lo nalo. Ia ta whatua tua i ona poponga. Ina ia whape nana malos. Ma ia le ngata ina. Ma ia tā o e whai lo atu le ke viso lea. Ia le ngata i tā e lo ke viso i le whātutua. A ia tā whai lo atu ke viso. Ina ia ola ai se isi ta ngata whātutua. O ro o tātou fō lau whare nganga whātas. Lea lea o le me sili le nana whai ke viso. Whaia se me sili le mo ke viso lo tua. O le taulanga na whai ma le loto mawalalo. Le itali tua lima ke viso le ti nga o la tona sasa mo a fa me ke viso lungo sa daulo lo to mai fa mangalo la tona fai mele ya ja o tangata na ia fa maulalo lo na loto me yo le tua na luifo fa maulalo te isi lo angelu o si taulanga di fai lalo fai ma polonga sau se fai le taulanga na osi ma le loto maulalo. La le tau langa e whea ngai I lau unanga whare nganga ke whiano whai ma le loto maulano. Au whai ma le loto ma
pai male loto fia ia tātou ono sae ti ngam whaingata pei ona whaatino ina i ke visore le au nganga whaare nganga le whanau le tua ma le au sawa wali ma le fo launga le nei po i amatanga le tausanga ono sae mea ti ngā ono sae sawa linga ma le whaatu tua i le li mai le tala la apostolo Paulo konito suwono pei pes futolu ma sufa ke sia noe tolo konito ina matala yo to tu mau le fatu tua yo to fata matani ia fa malo losi yo to mana ia to fa manatu kali si konito wa mata fonta fa vai si ono wa onga si ono le tele tal tonunga wa mata to tau esse ai faith mal fatu tua le mela apostolo si konito mata ala yo to mata ala ia tala le fili le angai mai pepe sa ti apolo sa yai le fenga tuai yai tatu ting o yai fol tatu ting e sa nga oi fa so tia fa ma tia mai le mai matala le ti apolo matala yang le na pena fo se fa manatu mo ele uso to finele li matala be watchful and be alert because Satan is just coming to steal kill and destroy. Le mai matala yo to tu mau le fatu tua. Ta ua tele mele fatu tua. Mai fai mata pasal ta folonga nei vai ta. Tu mau lo fatu tua. Lo tam fatia polo to e falu e lue lo fatu tua. Ava ese lo fatu tua mai a ke viso Yesu. Ta to e fatu tua tu na nau le la rolang. Le ang salama vai vainga. Ina ia whano ta ua ke siano, ia maulo tau whātua tua, ia o tau whātamatani, ia ringa ia whātamatani, ia maual malos, le nganga tau te sawa wali ai, ma ia whamalo rosi o tau, ia, ono sai sawa linga, ma ia le apostolo, ia whaia o tau mea umai le lofa, whaia lau tau tua, ma o tau whainga tamlanga le lofa. Be on your guard. Stand firm in the faith. Be men of courage. Be strong. And do everything in love. Oli fe au le na toi tap apa pa yang tuan tu stala. Apostolo anu ese mo le fatu tua ye korinito fe au fo le o mai le nganga mo tatou le amatangal fo lango fa le nganga ni tu sang. Ia tatou matala ia tātou te talo, ma ia be firm lo whātua tua awa, awa sea lo whātua tua ma ke riso Yesu, o le whātu o le ola, o le whātu o le tala le lei, o le ola, ma o le taunu unga foi leo le tātou whamoe moe, ia, le au sāwarie, le au wholau, whalenganga, o no sae sawalinga ma le wholanga, o awhita, o awhingata le tātou tawhtulinga, tau la ili santoro wa ya ke riso na onu sai ti nga fa ta va ya te ia ma e na ia tau wa moina mea ti nga uma sei tongi tang sala ma mai ia man wi leo ta yai ya ole te au fa manatu lea au fa marosi leo mol tato fo longa fa le nganga ni tu sanga e ia fui teni e toi whawaiwai ia leisi o uso fo lau fo longa te whawaiwai ia leisi ke wsiano mana ia le whamanatu ia tātou whawawari ia tātou fo lau whantasi i le loto mawa lalo i le loto mama i le oli ia ma le whātua i ua mausali ia Yesu ke riso ia le au whātua tuai, le nei waenga le fiafi le amatanga le tātou au nanga po le wholaunga whalengang, ia wha benana wha malusia whalenganga tātou e le tua, tau tai mei le tua le tātou wholaunga, tu ia te ia ni whitama ni whaingata, o ani mai, o ani whatiata mai, o ani whawhitauli, ai maisia le mai o le angasala,
e le ai se mea e silinga ai so swani le tua fai fo tau fo i tua le se folanga ia o le tap sawa mai mo ta ua ne fiaf mai va ai le fa tua o apel sa fa tua ma mausali le tua ia anga le le tua le folanga fa manuia le tua ia fa nga filinga fa malosi le si ke fiano le si ke fiano ina ia tanto malo losi fa le ngang a wal tanto taua o lo tau nei o le taua fa le ngang tanto te le tau mon tangata a lo tanto tau mali fai pule le vani monimo le fa tu tuai manu na le tanto folonga le nei yaso tanto to fi lo e foi son fo le yaso anga le yatu le tua mo tanto folonga ia fa manu ia tele le tua ia ma tu mau fa unga le tua mo tanto uma awani ngalo e yai le mana le fa tua e tapa sa ai le tanto fo launga fa le ngang ono Yesu amen allo fatele Malo